Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala tal'ati zatil mutalsam wal ghasil mutamtam wal kamalil muqaddam lahutil jamal wa nasutil wisal wa tal'atil haqqi huwiyati insanil azal bi nasri man lam yazal man aqamta bihi nawasital furqi ila tariqil haqq wa sallillahumma bihi minhu fi alihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim adada kulli harfin kataba yaktubu abadal abidin wa dahrad dahirin radallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin, amma ba'du. Qala rahimahullah. Samalam napa jar? Nah, adapun napa nang wajib bagi Tuhan secara tafsil itu 20 sifat. Yang mana telah berdiri dalil akli dan dalil nakli semalam, baik hukum akal maupun hukum dalil lah. Nah, yang mana tersebut di bawah ini dengan maknanya beserta dalilnya beserta takhalluqan. Nah, takhalluqan itu jar kita akhlak urang nang sudah mengenal Allah, nah itu takhalluqan ngarannya. Jadi lamun dalil beborong samalam napa ijmal lah. Nah, yaitu Allah itu maha sampurna, muttasifun bi kulli kamal. Allah itu bersifat dengan setiap kesempurnaan tadi. Mustahil kakurangan. Munazzahun an kulli naqsin, maha suci Allah daripada tiap-tiap kakurangan, wa ma khatara bil bal, dan apa nang tegeletek, terlintas di hati. Bermula maka inilah 20 sifat Tuhan kita Jalla wa Azza, yaitu nang pertama wujudun. Nah, apa arti wujud? Allah tu pasti adanya. Nah, itu tadi kan hukum apa tadi? Wajibul wujud ya Allah. Nah, makanya Allah tu wajibil wujud. Wajib adanya. Nang lain pada Allah mumkinil wujud. Bisa diadaakannya, bisa ditiadakannya. Harus saja maadaakan kita nih, harus saja. Artinya boleh aja bagi Allah maadaakan atau maniadaakan kita. Nah, itu tuh bedanya. Adapun, nah, Allah itu wujud, ada, maka mustahil adam, lalawanan wujud. Nah, itu adam ain lah, lain adam alif, lain pulang pahamannya. Adima ya'damu adaman. Ya'dum, ma'dum, sama tuh. Dan bermula dalil Allah Subhanahu wa Ta'ala itu secara hukum naklinya, hukum Qur'annya, yaitu Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Ini kita mereplay lah, ujar abah guru bahari, SD ja sini bahari, seper-20 nih. SD ja sini. SD kan kita bisa kada tamat ya kalau mungkin SMP, SMA. Ini dasar kita belajar ilmu ma'rifat tadi. Bermula Allah lah yang telah menjadiakan tujuh lapis langit, tujuh patala langit, dan bumi, dan barang yang ada di antara kaduanya. Jadi nang antara langit dan bumi tamasuk Allah jua maadaakan. Nah, ini kenapa jadi takuya pulang ngini? Karena bahari itu ada aliran nang ngarannya napa nang gawang. Gawang. Jadi sidin karas dengan argumen hujah sidin, Allah tu menciptakan langit bumi, gawang tu kada. Dalilnya jinya tukang baulah kusen. Nah, Ada nang bos kusin ada nang atas, bawah, kanan, kiri, ulahan tukang. Nah, tangah tuh ulahan tukang lah jinya. Nah, inya mamakai logika nitu. Padahal lamun kita bulikakan pulang, lamun tukang kada baulah kanan kiri atas bawah atau ruang tadi, adalah pulang gawang tu pulang. Nah, iya am katinggian, nah itu pang. Sangkanya bilanya baulah segi ampat tu tangahnya tu lain ulahan, otomatis ai bahasa kita. Otomatis tadi ya kalo. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Surah Fussilat ayat 53. Akan Kami perlihatkan semua tanda-tanda Kami, bukti-bukti Kami, dalil-dalil Kami di sembilan sudut alam. Nah, jar guru bahari, manyaraput dalil Allah. Wa fi anfusihim, terutama lagi dalil yang paling dekat pada diri mereka sendiri. Nah, ini dalil Tuhan nang paling parak tu bila mencari, jangan nang jauh-jauh, nang parak aja, diri kita. Wah, nang kaya apa jar? Nah, ini takuya nih, zaman bahari siapa? Imam Hanafi lah. Nah, Imam Hanafi waktu napa, kurang lebih 10 kah? Sidin hafaz Quran sudah tu. Itu sidin diutus paguruan sidin, ada seorang raja nang ateis. Jar kita wahini mun bahasa Arab dahari, ujar kita wahini ateis. Ateis tu apa? Kada percaya Tuhan. Kada percaya Tuhan. Itu Syekh Ahmad bin Abu Sulaiman, ini ulama dari Kufah nang mautus Imam Hanafi tadi. Nah, jadi ujar ateis tadi, Tuhan tu kadada. Lamun ada, mana wujudnya, mana ikungannya, aku handak menjapai, aku handak mencium, aku handak menyentuh. Nah, jadi ujar Imam siapa tadi? Abu Hanifah, Imam Hanafi lah. Nah, mana dalilnya, ujar nang ateis tadi, mun Tuhan tu ada. Jadi ujar Imam Hanafi, kada bajajauh raja ai, dalilnya diri pian aja. Pian tu beruh kada kah? Beruh. Ulun betakun jar Imam Hanafi, ruh tu di mana andakannya? Di atas kah? Di bawah kah? Di dalam kah? Di luar kah? Di kanan kah? Di kiwa kah? Di kapala? Di tangan? Di batis? Di mana andakannya? Kada kawa menjawab. Ateis tadi. Nya kada percaya. Tapi percaya kada pian nya ruh tu ada? Nah, percaya. Imbah itu pulang minta susu, ujar Imam Hanafi. Nah, dibari gelas susu tadi. Segelas sorang. Ulun marasai, nah, susunya manis lamak. Pian pulang rasai, wahai raja nih, manis lamak jua. Ulun betakun, di mana lamak susu itu? Di mana manis susu itu? Ayo, di atas kah? Di tangah kah? Di bawah kah? Bungkam pulang raja. Am ini nang mencari Allah Ta'ala nih kisah. Rugi ai bisi Tuhan kada tahu. Maka dalam riwayat 70 ulama ahli fikih nang gonol-gonol surban, imamah gonol-gonol, kada ada nang kawanya menjawab. Sampai timbul balak napa nih? Kebanyakan sujud. Hah, balak napa tuh? Min asari sujud jar. Nya memahami asari sujud di dahi, padahal di muha, fi wujuhihim min asari sujud itu artinya muha urang nang sujud lawan Tuhan tu kasih sayang, ramah, sopan, bagus lawan urang, senyum. Ini kada. Pada tahu lawan Tuhan, bintat balak berapa nih? Balak tiga, balak anam, rangut-rangut, parangutan, penyinggungan, panyangitan, bah itu kada nang min asari sujud nitu. Nah, salah memaham nitu. Nah, kada kawa menjawab. Dan lagi kada kawa menerima aku jar Tuhan tu ada. Nah, aku handak melihat wujudnya. Jadi ujar Imam Hanafi, pian baakal kah kada kah? Baakal aku, jar raja. Nah, ulun betakun, mun pian baakal, di mana akal itu? Adakah pian melihat kah kada akal tu? Kada melihat aku jar. Tapi ada kah kada akal pian tu? Ada. Pian gila kah kada kah jar. Aku kada gila jar, nah, jar raja tadi. Nah, mun pian kada gila, ayo japai pang akal pian tu kaya apa? Lihati pang kaya apa akal tu. Nah, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Dia tidak dapat dicapai dengan mata, dengan biji mata atau penglihatan kita, tetapi Dia nang maha melihat di setiap biji mata. Dia nang ampun lihat di setiap mata tadi. Nah, ini rame pin kisah bahari tu. Nah, imbah itu jar raja pulang. Tuhan tadi jar, batampat kah kada kah? Nah, Tuhan tu kada batampat, ujar Imam Hanafi. Karena Allah itu muhit, Dia meliputi mesra pada seluruh alam semesta tadi. Ya, tadi sudahnya dicontohkan tadi, akal di mana, ruh di mana. Ulun betakun pulang nah, pian mencari tempat Tuhan, rasa itu di mananya baandak? Di rambut kah? Di tulang kah? Di kuku kah? Di kulit kah? Di darah kah? Di mana tempat rasa itu? Kada kawa menjawab pulang raja. Kakanakan aja ngini aja musuhnya, keok sudah nang tuha. Kada usah turun paguruan Abu Hanifah nang tuha, kada usah, kananakan aja disuruh sidin. Murid sidin aja, anak sidin aja. Mana bukti jar Tuhan tu begawi, begarak dan sebagainya. Nah, pian percayalah ujar Imam Hanafi. Misalnya pian dipadahakan urang, puhun kayu nitu tiba-tiba tepotong sendirian, tiba-tiba membentuk menjadi kapal, tiba-tiba kapal tadi berangkat sorangan, muatan sorangan, dan kawa mengarungi lautan diterpa badai, petir, hujan, kawa bejalan sorangan tanpa dikendalikan. Percayalah pian? Kada percaya aku jar raja, ditulak akal. Nah, pian percayalah langit ni siapa nang beulah, bumi ni siapa? Nang ada putaran matahari timbul di mana? Timur, tinggalam di barat, dan berputar pada porosnya masing-masing. Kita pulang ada nang hidup, ada nang mati, ada nang datang, ada nang bulik, ada nang garing, ada nang sehat, ada nang beduit, ada nang kada. Samunyaan itu kudrat iradat Allah Ta'ala tadi. Ah, sudah, sebuting lagi ulun betakun jar raja ateis tadi. Jangan banyak cengcong. Ini sarik sudah, sarik kekalahan. Sarik kekalahan deh. Nah, mun Tuhan tu bujur-bujur ada, napa gawiannya wahini? Wah, ayo pian nang bulang nang kaya tanggui parabola aja kada kawa menjawab. Macam apa? Nah, napa gawian Tuhan? Mun Tuhan tu ada. Wah, hadang dulu jar Imam Hanafi. Mulai tadi pian aja kuciak-kuciak di atas. Begantian pulang. Nah, pian di atas panggung, ulun di bawah. Ulun kada menjawab kecuali ulun ke atas dulu naik, pian ke bawah. Ayo ai, turun raja ateis tadi. Dahari, bahasa Arab dahari. Naik Imam Hanafi, turun dahari tadi, raja dahari. Maka ujar Imam Hanafi, gawian Allah atau Tuhan itu sekarang manaikakan Hanafi, manurunakan si Dahri. Nah, kawalah pian turun jar, mun kada kahandak nang hidup. Kada kawa aku jar. Nah, itulah Allah itu yang maha hidup. Dia nang maatur dan berkehendak akan segala sesuatu. Akhirnya baiman nang ateis tadi, nang kada percaya lawan Tuhan tuh, akhirnya napa? Baiman. Nang kaya itu jua kita nih waktu bungul, karas kajung kada percaya. Nah, unda kada percaya Allah Ta'ala tu ada, unda kada percaya Tuhan tu Maha Penyayang. Mau melihat ya anu pohon nih, anu pohon, pohon apa nang Pohon waluh, ganal kalu tuh. Mbah itu melihat pulang di atas tuh pohon nang napa? Nang kaya ini nah, kaya hampalam tuh, napa hampalam aja gitu lah. Mangga kah? Atau kasturi ya kalu. Nah. Ini nah, kada proporsional lalu jar. Aturannya Tuhan tuh jar. Bilanya ganal tinggi pohonnya, buahnya harus ganal jua. Nang ini daunnya randah, halus, buahnya ganal. Ini tebalik Tuhan bulan ini jar. Am Tuhan diprotesnya. Nang kaya inya aja nang maatur. Sakalinya takut ja gugur kana dahi hampalam tadi. Lalu membayangakan ai, astagfirullahaladzim jar. Untung artinya anu hampalam kasturi ini halus. Jakanya nang kaya waluh tadi sing ganalan, kada bemuha lagi aku. Nah, julung bakana dahi julung hanyar ini. Nah, hanyar membenarakan, oh Allah tu maha bijaksana. Nah, hanyar. Di lain riwayat pulang ujar Dahri pulang, Tuhan dipadahakan kada baawal, kada baakhir, kada kawa utakku menerima, mana dalilnya? Oh, ini pun Wahabi jua cakap ini. Iya kalu bamaulitan mana dalilnya? Baarwahan, bahaul mana dalilnya? Iya kah? Nah, sarabanya dalil aja dicari. Nah. Jadi ujar Imam Hanafi, samunyaan dalil ulun kada perlu membicarakan nang jauh, nang dekat saja. Dalilnya di diri pian jua, bahwa kada baawal, kada baakhir Allah Ta'ala tu. Dalilnya lihati di diri pian. Nah, jauh jar Imam Hanafi. Napa nih? Jariji. Huwal awalu, dia yang pertama. Lihati jariji pian tu, jempol adalah nang tadahulu pada jempol pian. Nang awal pada jempol. Maninya. Cari pulang nang akhir pada kalingking. Nah, ibham lawan khinsir ya kalu. Nah, kalingking ini akhir adalah nang imbah kalingking ini. Nah, ini maksud Allah tu kada baawal, kada baakhir, tapi sedia kidam tadi. Nah, balum pang lagi membahas kidam lah. Ini kita membahas wujud aja. Ya, kidam ini lain kidam bahasa kita nang ai, mun kidam bahasa kita lain pahamannya. Ii, imbah sing kidam-kidam, wujud pulang. Nah, itu lain kidamnya nih tu. Ini kidam bahasa Arab, nah sama wujud tadi. Maka langit bumi beserta antara keduanya, termasuk diri kita nang paling parak, dalil Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bersifat wujud tadi. Maka patutlah bagi mukmin yang muktakid, sayugianya urang nang baiman, urang nang sudah arif billah, nang sudah mengenal Allah itu wajib adanya wujud, maka takhalluknya, amalannya hendaklah ia selalu ingat kepada Allah Ta'ala pada tiap-tiap nang maujud ini adanya. Jadi, urang nang mengenal sabigi wujud, amalannya zikrullah. Zikrullah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsiran. Hai urang nang baiman, banyaki menyebut, mengingat Allah. Napa jar? Bilanya banyak mengingat tadi napa? Banyak mengingat tadi. La'allakum tuflihun. Supaya kamu selamat, kamu bahagia, sukses, ya kalu. Makanya hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Tuh. Sabab salat tu napa jar? Li zikri kalu, aqimis shalah li zikri ini tuh kalu. Dengan salat tu supaya urang maingat terus latihannya tadi. Tapi jangan memaham maingatakan Allah tu rahatan sumbahyang. Nah, ini luput pulang nih memaham nih. Kanapa jadi luput? Coba kita bahitung matematika. Sumbahyang kira-kira mun kita nang standar aja berapa menit sakali gawi? Hah? 5 menit adalah? Mun lawan wiri-wirit bisa 10 sakulah. Anggap lawan wiri-wiritnya tadi. Mulai nang takbir ya Allah, salam, bawirid sampai berdoa berapa tuh? 10 menit. 10 subuh, 10 zuhur, 10 asar, 10 maghrib, 10 isya. Berapa tuh? 10 kali 5, 50 menit. Diganapakan menjadi tambah 10 pulang, 60 menit. Sejam. Nah, satu hari ini dijadikan Allah 24 jam dibagi 12 jam siang, 12 jam malam. 12 tambah 12, 24. Potong berapa? Sejam, setengah jam, setengah jam. Nah, banyak ingatnya kah, banyak lupanya kah? Han, hayu pikirakan situ. Nah, banyak goplahnya pada zikrullahnya. Han, ini lain goplah alam kita lain lah. Ini goplah nih. 66, 55, mati aja. Jangan betakun, napa guru ja hukumnya main gaplek dum-duman tuh bagus? Kenapa jadi bagus? Nah, ini mendangan pian aja, ada nang haram, ada nang makruh, ada nang julun bagus tuh kada apa-apa. Ingat mati. 55 mati, ya, bagus kalau 66 mati, ingat mati, berarti bagus. Ingat mati itu kan disuruh kalau. Jar Nabi perbanyak mengingat nang memutusakan kelezatan dunia, yaitu mati. Lalu mau sembahyang, beribadat, menuntut ilmu lawan orang bagus. Culas kada, zalim kada, ya kalau. Nah, bagus tuh pang ingat mati. Ini nang bagus nih kita kada ingat mati. Mudah kayak abadi itu di dunia bagana 100 kan langka bener ini. Nah, zikrullah. Uzkuruni azkurkum. Ingatlah olehmu, ujar Allah, akan aku, maka aku pun akan selalu mengingat kamu tadi. Nah, mun bahasa guru, uzkuruni azkurkum tu ingatlah olehmu nang meingatakan ikam lawan nang meingatakan tu nah aku ja Tuhan. Nah, jadi hilang pulang anu kita nih, ujub kita nih merasa unda nih kawa mengingat Tuhan, hilang pulang nih tuh. Hilang pulang. Jadi Allah jua tadi meingatakan aku nih supaya ingat terus. Nah, jadi amalan urang nang mengaji sabigi ujud, yaitu selalu zikrullah. Maka zikrullah ini oleh ulama Ahlussunnah Jamaah dibahagi menjadi empat, zikir syariat atau zikir lisan, zikir tarikat atau zikir hati, kalbu. Nang ketiga zikir nafas atau zikir ruh. Nang keempat zikir sir tadi. Nah, itu panjang tuh kisahnya. Zikir syariat, zikir lisan, la ilaha illallah, itu belajar pulang tahapannya tuh. Nang sekira jahar nih kan nih mahancur hantu-hantu di hati kita nih, musuh kita empat, hawa, nafsu, syaitan, dunia. Benteng kita empat jua, iman, Islam, tauhid, ma'rifat, yaitu dengan zikrullah tadi kita mahancur. Jahar zikirnya tadi. Zikir nang kedua zikir tarikat, zikir hati, Allah, Allah. Buka Manaqib Syekh Samman. Sayugianya bagi urang nang baiman, jar Syekh Samman, denyut jantungnya, denyut nadinya, kutub hatinya itu selalu diisi dengan lafaz Allah, Allah. Jadi nang jadjut-jadjut itu diganti dengan Allah, Allah. Maka 24 jam, jar Syekh Samman, urang nang melazimi zikir kalbu tarikat itu, hatinya kada baguguringan lagi. Anu nang nih, kita ancak menghidupi mesin tuh, nah, benerannya. Selenger ya kalau nah, hidup inya hidup tak hidup. Pakai itu hati kita jua, mun kada di starter, selenger starter ya kalau, kada mau hidup inya. Nah, hanyar zikir hakikat, yaitu zikir ruh atau nafas. Urang bahari malajari, guru-guru kita bahari, nah, itu semuanyaan nang ahli-ahli kabatinan, ahli hakikat, marifat, tauhid itu, yaitu tarik nafas bunyinya di dalam hu, keluar Allah. Yaitu meingatakan waktu menaik nafas hu tadi meliputi di dalam, waktu keluar Allah tu meliputi di luar kalimat asma Allah tadi. Itu nang supaya kita bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul. Berkat namanya kada memberi mudarat tadi. Hanyar zikir ma'rifat. Nah, ini urang bahari menyambat ah. Makanya bila kita banasyid tuh, Allahu ah. Allahu ah. Ya, nah, ah tu lain ah nang Banjar tu. Ah kanyamanan itu lain. Apalagi manggah aja guru bani. Ah, ah. Nah, ah itu singkatan dari ana huwa. Urang nang sudah sampai ke makam ini, si abid, si hamba hilang dalam pandangan musyahadahnya, nang ada hanya Allah dalam pandangan hatinya, pandangan sirnya, pandangan syuhudnya, wijdannya, karena inya asyik dengan kalimat ah tadi. Nah, itu zikir zauk, zikir hakikat tadi. Apa zikir ma'rifat tadi. Nah, itu kada sampai ke situ kecuali melalui dulu syariat, tarekat, hakikat sampai ma'rifat. Nang kaya nyiur jua, kada ada pang langsung santan, kada ada. Iya kalo. Nah, sabut dahulu dikuyak syariat tu. Imbah sabut batamuan pang lawan tampurung tarekatnya. Imbah batamuan lawan tampurung, balah pulang tampurung batamuan lawan buah niurnya. Ya kah? Hanyar buah tadi di apa nih? Apa nih? Nah, diparut atau ini mesin ya kalo diparah hanyar jadi santan atau minyaknya. Kaya itu jua. Jadi komplit lah. Makanya Datu Kalampayan tu maninggali kitab ngarannya Kanzul Ma'rifat. Ini balum mun sini lagi lah kena ya kalo. Mun buhan jorong baca tu. Buhan malam Selasa ada dibacakan tu kitab Datu tadi. Kanzul Ma'rifat tadi. Itu mun buhan zuriat-zuriat Datu pasti baisi tu. Nah, pasti baisi tadi. Makanya jangan menyalahakan urang tu bakitab kah kada kah. Misalnya kita tu handak menyalahkan pangajian urang, hati-hati urang mangaji katuhanan sasat, hati-hati urang mangaji Nur Muhammad sasat, sasat ke mana? Kaya itu dahulu. Wani madahkan sasat tu sasat ke mana? Nah, kita menyesatakan Jurumiyah kada hafal, Alfiyah kada hafal. Nang disalahakan urang samunyaan hapus. Nah, itu bahujung kita banar ai. Ya kalo, apalagi sanadnya pulang, guru siapa gurunya, sanadnya menyalin tu siapa gurunya, tabuat kada guru Zaini, tabuat kada Saroni Abdan Bangil, tabuat kada. Nah, siapa tuh? Nah, Guru Anang, Abah Anang juga bari, Anang Saarani. Kubah Lima pulang Guru Ibad, Guru Rasyid ya kalo. Guru Zaini sampai Haji Adu. Nah, itu bubuhan nang bakaramat samunyaan. Nang mangani pulang nang malajarakan nang ini mulai anak Datu Kalampayan, yaitu Surgi Mufti, Mufti Jamaluddin nih bahari ini nih pang nah. Iyo, Usman Betawi sampai Tuan Guru Jainal Ilmi dalam pagar tadi. Jadi hati-hati banar kita, jangan mudah menyalahkan atau menyesatakan ilmu urang lamun kita balum pernah balajar. Kita nih kada pernah balajar lalu menyalahakan. Ujar nang SD, satu tambah satu pasti dua, mustahil tiga. Ujar nang SMP, satu laki ditambah satu bini sama dengan kawin dulu nih. Napa? Bisa tiga, munnya anaknya sorangan aja bisa, mun kambar berapa tuh? Ampat. Nah, kada kawa mastiakan. Naik pulang ke SMA pulang, satu musang ditambah satu ayam, berapa hasilnya? Satu musang, kenapa? Hayamnya diuntal musang. Nah, jadi tuh apa aja kita, ilmu tuh bagiringan, inya manuntut jua. Kita nih disuruh baguru, mangaji alifan baguru, ya kah? Quran baguru, tajwid baguru, qiraat sabaah baguru jua, mazahibul arbaah baguru jua, tauhid, fikih, tasawuf baguru jua. Kada ada nang kada baguru tuh, sasat banar ai. Nah, nang kada baguru tuh nang sasat. Itu nang sasat nang kadada gurunya. Apa, man, napa jar guru? Man laisa lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu. Siapa nang kada bisi guru, maka setanlah gurunya. Ya, nang kita disuruh tuh. Di mana ada Nang ahli tauhid datangi, nang mana ahli fikih kita datangi, nang mana ahli tasawuf kita datangi, nang mana ahli Quran, ahli qiraat, ahli tajwid kita datangi. Itu samunyaan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, bertanya kepada nang ahlinya jikalau engkau kada tahu. Kita nih gatalan nah kulit, kena penyakit apa tuh? Sangkadi misalnya, dibawa ke dokter anu, dokter jantung lain. Lain, musti anu spesialis kulit. Nah, kaitu jua ilmu tadi ada paknya masing-masing. Itu aja lah. Jadi ingatakan nih, sabigi wujud pemakaiannya apa tadi? Zikrullah, ingat lawan Allah. Sekejap mata kada lupa lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tuh. Karena melihat langit-langit Allah, bumi-bumi Allah, makhluk-makhluk Allah, segala sesuatu walillahil masyriq wal maghrib, milik Allah. Jadi kaya apa handak melupakan lawan Tuhan sekejap mata? Nah, taitihi ampun bos tarus semunyaan. Wallahu a'lam bishawab. Kena pulang sambungannya kidam. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.